Hola, hola, muy buenas a todos amigos de YouTube, yo soy el brasileño, sean todos muy bienvenidos a un nuevo video tutorial. Y en este tutorial de hoy, chicos, os estaré enseñando a cómo añadir, activar y configurar una alarma despertador en tu celular Samsung Galaxy M33, ¿ok? Dicho esto, chavales, empecemos. Lo primero que vamos a hacer, chicos, será entrar aquí en el icono del reloj en tu celular, ¿vale? Lo buscamos ahí, lo encontramos, lo abrimos. Y aquí ahora cuando entres, si te sale alguna de estas opciones, solo tendrás que dirigirse hacia la izquierda así hasta que te aparecerá la alarma, ¿vale? Entonces, bueno, aquí ya viene una alarma preconfigurada, la puedes editar dándole clic y haciendo lo mismo que os enseñaré, o darle clic aquí en la señal de más y crear una nueva alarma. Te puedes crear las alarmas que tú quieras, ¿vale? Muchísimas puedes poner en varios horarios diferentes para sonar. Yo, por ejemplo, aquí esta voy a poner para que suene a las 7 de la mañana. Aquí en la primera opción vamos a elegir los días de la semana que va a sonar esta alarma. Puedes poner lunes, por ejemplo, martes, miércoles, jueves, viernes y bueno, de lunes a viernes, ¿vale? Podrías seleccionar sábado y domingo también si quisieras, ¿vale? Pero yo no lo voy a hacer. Aquí vamos a poner un nombre en nuestra alarma. Voy a poner trabajar, ¿ok? Trabajar, lo he escrito mal, trabajar, ¿vale? Bueno, ponemos trabajar, le damos aquí hecho. Eh, Vamos a venir ahora en sonido de alarma. Le damos un clic, ¿vale? Le damos un clic aquí ahora. La primera vez que le des clic, te va a decir que, bueno, te va a pedir permisión. Le damos en permitir. Y bueno, aquí tenemos unos cuantos sonidos que podemos elegir para nuestra alarma. Si quisiera poner una canción de tu galería como tono de alarma, le damos clic a la señal de más aquí. Vamos a venir aquí en nuestro álbumes, artistas, carpetas, pista o lo que sea. Eliges tu canción. Le damos aquí en hecho en la parte derecha de arriba. Va a quedar la canción seleccionada. Solo retrocedes hacia atrás y la canción quedará guardada como tono de tu alarma, ¿vale? Volvemos hacia atrás, ¿ok? Y aquí vibración, ¿vale? Vibración. Tú puedes elegir un tipo de vibración para tu alarma o si no, puedes desactivar la vibración cuando suene la alarma tú mismo, ¿vale? Y luego tenemos la última opción de aplazar. Le damos un clic. ¿Y cómo funciona esto? Bueno, esto básicamente funcionará que, por ejemplo, voy a poner cada 5 minutos durante 3 veces. Va a hacer este procedimiento 3 veces cada 5 minutos a partir de, por ejemplo, esta alarma está configurada para las 7. Pues, si no me desperto con la alarma que puse para sonar a las 7:05 va a sonar otra vez. Si no me despierto a las 7:10 sonará otra vez. Si no me despierto a las 7:15 sonará otra vez. ¿Por qué hasta a las 7:15? Porque puse 3 veces que cada 5 minutos suene la alarma otra vez si no me despierto, claro. Bueno, esto puedes poner continuamente, ¿vale? Que significa que cada 5 minutos siempre va a sonar la alarma. O sea que puede estar durante todo el día cada 5 minutos sonando la alarma si no te despiertas para desactivarla, ¿vale? Entonces, bueno, podemos poner aquí 5, 10, 15 minutos o personalizado. Podemos poner que cada 1 minuto, ¿vale? Cada 1 minuto suene la alarma otra vez durante todo el día, continuamente, ¿vale? Entonces configura como tú quieres, retrocedes hacia atrás, ¿vale? Y le damos clic en guardar, ¿ok, chicos? Bueno, siempre que la alarma esté así, está activa para sonar con la configuración que hemos puesto. Si ya no quieres que suene, ¿vale? Por lo que sea, la desactivas, ¿vale? Para borrar cualquier alarma que hayas creado, le damos un clic aquí, editar, seleccionas la alarma que quieres borrar y le damos eliminar, ¿ok? Entonces, bueno, chavales, este fue el tutorial de hoy. Si te ayudé, por favor no te olvides de poner al menos un me gusta al video. Si es posible, suscríbete al canal. Un saludo a todos, chao chao y nos vemos en el próximo video tutorial.